Twicokera, kieba ni gitambite cukuru ya sekondari ya Kieni nteere cia Maara, na ara arimu, aritwa, aciari na atongeria ba kaunti ya Tharaka Nithi bacemanitie marombene ya kurombera mwiri jwa uria urari mwarimu munene wa cukuru uria wakuire kiumia kithiru. Peter Ikiburu akuire nyuma ya mbacu ya kaita karaya, na nende nethirite akiririkanika nyuma yawe kwithira ecokia ukumio bwa cukuru iu araburutite kuuma minisiko ya icili mwanka witie minisiko ya ithanthatu. Martin Mwambi aina riboti ii. Kieba na kithikiro muthenya we munthi kirakunika cukuru ya Kieni Sekondari wandi ya Mwimbi kiri gicigo mbunge kia Maara. Kiri kiumia gia kumagaria uria arari mwarimu munene wa cukuru inu Peter Ikiburu. He was a man of well-knit humanity and humility. I'm talking of his indwelling and his forgiving spirit. Ikiburu atutigire tariki 12 mweri uju akathitwe na arimu, aritwa nkinya aruti wira kiri cukuru ino. In all these, we give thanks to God for giving us a friend, a comforter, a father, a confidant, a mentor, a pace setter, and a record breaker. Kuringana na kiama kia arimu banene ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi na nkinya arimu bara bangi ndeni ya kaunti ino, arari mwarimu munene muruti wira ararutite cukuru ino ya Kieni nthi na kumiukiria. Peter ameenda na ameacha akiwa ametarget mean ya 7. Sijui nyinyi mwenyewe mmetuambia. Tafadhalini, as you walk around this school, make sure you're working, you're doing, you are leading like the mean of 7, each one of you. Kiathoni giki atongoria barekinyia ari ogo munini wa ngavana Wilson Nyaga Mwisraeli, mubunge wa mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi Susan Ngugi wa Mwindu na MCA wa Mwimbi Jones Kinegeni kana Gakuota. Tutarudi tena mpaka kwa rais kupitia Ministry of Education, tuhakikishe ya kwamba kila shule iko na JSS. Siku ile nilikuwa hapa Erori nikipeleka water tank, kapata Erori Primary School inafilisika, inaisha. Na ni kwa nini? Sababu hakuna JSS. Wazazi wanashindwa kuweka watoto shule tofauti. Huwezi kuwa uko na mtoto Ngoroki Primary, kuna mtoto Kieni, watoto wako wakihamishwa sababu ya JSS wakienda Ngoroki, hata wengine utafanya nini? Utahamisha ndio wazazi weke watoto pamoja. Iromba riakwa ki Ministry of Education, ni baire cukuru ni ya Kieni na riitho ria tha. Baturetere mwarimu, bagaturetere, baturetere mwarimu uria utikareke standard ya kithomo. Ame pick kuuma au Mister Peter ametigira. Na mbe nikani students, ndibere aruta continue. No mwanka tuiye ukinyakinyia mzee wetu, uria turendete muno, muno, muno. Na family, girania kwithikiria. Thiga nkwirikira muno, nontu mauntu riu mathijaga uguo. Nkatho iracokwi mucii uyu wa Baikiburu na kunenkanira wira nebu wa kugwata cukuru ino ya Kieni njara. We are so grateful that we have found people who love our brother this much. We are comforted. God bless you so much. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.